Shetani ibilisi alinipanda, ndo maana nikaamua kukuchiti nkadanga, lakini wala sikupenda wala sikutaka, lakini shetani nakwambia mtu mbaya. Nikajikuta naingia kuchiti, lakini sikupanga kia Mungu mama mke. Atoke mkamata shetani tumpige viboko vingapi? Nambie tema mate tumchape shetani. Anasema tumkingamata tumchape viboko vingapi? Tema mate tumchape shetani. Shetani kambali na mimi unanifuatilia, nimemchiti mama mtu sasa analia. Mimi nilikuwa sitaki, wewe umeniambia eti mchiti kidogo mahela nitakupatia. Shetani wewe, shetani ya una haya, unaharibu ndoa za watu vibaya. Shetani ya una haya, unashawishi watu umalaya. Shetani alinipitia shetani alinitawala shetani. Mke wangu tusameane, shetani alinipitia shetani. Kuanzia leo nitatembea na fimbo ya Musa, shetani asinizoe kipusa. Umefanya mpaka mama mtu anajuta, eti nimemchiti bila mimi kujua. Kumbe we shetani umenishawishi ujinga, shetani umenishawishi utumbo. Sasa mimi najuta, oh yawe, sasa mimi najuta kwa nini nimefanya vile. Shetani mtumbadi, wa shetani mtumbadi, tema mate tumchape shetani. Mke wangu wewe tumpige shetani, tema mate tumchape shetani. Ana tabia mbovu sana, wa shetani atazoea, maana so mimi tu kuna wengine kawatembelea. Ndoa nyingi bwana zinavunjika na mbea, sio kwa sababu ya uchawi wala sababu ya umbea, ila shetani bwana ndo anatubomolea. Shetani alinipitia shetani, wa shetani alinipitia shetani alinipitia